Nyob zoo, ntawm no kuv yog Zuag Yaj, kuv yuav los hais ob peb lo lus pub rau peb sawv daws tau mloog, txawm hais tsis zoo los thov zam txim pub thiab. Yeej yog lawm, txoj kev nkauj nraug ces nyob hauv lub ntiaj teb no leej twg los yeej muaj. Tab sis yog hnub koj muaj txoj kev nkauj nraug thiab txoj kev sib hlub lawm ces hnub ntawd nws yog hnub uas koj yeej kaj siab kawg. Tab sis mas hnub ntawd ces yog hnub uas koj tau txais txoj kev mob siab, es muaj ib hnub twg koj yuav qhib nws tawm los. Hnub uas koj mob siab koj hlub koj muaj nrog ces koj thiaj li tau hais lo lus hais tias, ua li cas hnub ntawd wb tsis txhob sib paub, thiab ua li cas hnub ntawd wb tsis txhob sib ntsib es kuv thiaj li tsis tu siab rau koj. Es los txog hnub no ces kuv hlub koj muaj nws twb tsis nrog thiab kuv twb tsis mob siab rau koj. Tab sis kuv xav qhia rau peb tsoom viv ncaus hais tias yog hais tias koj tseem hlub nws, thiab koj tseem ua tau nws, thiab koj tseem hlub nws muaj lub siab hais tias tseem nco txog nws, kuv xav qhia rau koj hais tias tsim nyog koj yuav tsum tau ua mus ntxiv. Txawm hais tias hnub no koj tsis mus ntawm nws los muaj ib hnub koj yeej yuav tsum tau mus ntawm nws xwb. Tab sis yog koj tseem hlub nws, koj yuav tsum tau nrog nws nyob thiab hlub nws txuas ntxiv mus. Lub sij hawm thiab koj lub siab mam li qhia rau koj hais tias nws txaus lawm, es koj tsum tau lawm. Ho yog hnub no koj lub siab nws tseem qhia rau koj hais tias koj tseem hlub nws, ces kuv xav thov kom koj nyob txuas ntxiv mus. Vim hais tias yog hais tias koj tso nws hnub no kiag lawm, muaj ib hnub koj rov qab los xav txog, ces koj tau lo lus hais tias yog vim li cas hnub ntawd kuv ho tsis ua lub siab ntev, ces hnub no tus neeg koj hlub ces nws twb yog kuv lawm.